Habayatan na ubing iti iliti San Isidro Abra Pambato iti National News Writing Competition. Amuentay iti Batang Ilocano. Dakkel ti impluensya ti maestrak iti hilig ko nga agsurat. Gapuy ti bayabay na, ditoy a nasursurok ti news writing. Ditoy a nagbalinnak a editor-in-chief ti school paper me. Kastamit anikkannak ti gundaway a makisalip iti National Schools Press Conference ijay Olongapo City daytoy alawas na. Naiget nga ruden ti panagsagsaganak iti daytoy a kompetisyon. O titip cooking ka, laglagi pem nga basaan nga nasya at dayjay news nga itedda. No maalam dayjay lidmon sa kanto isamarais jay daduma na basaem nga nasayaat. Dubli-dubli nga basaan. Dagiti naganak ko ti inspirasyon ko iti panagsursurat ken iti arapaap ko nga agbalin a maestra. Mama niya dagiti advice mo kanyak ta nagbalin na ang nalaing nga maestra. Agbasa ka nga na siya at agpray ka kini Jesus Christ para ikan nakati sirib kada laing mo nga gisurunton. Kun aggagagat ka hanggang nga gungot no ibagbagaan ka ti pagsiyaatam. Adun dagiti naalak a pamadayaw babaen ti suporta ken ayat ti naganak ko. Siak ni Rashdi Gonzales, student newswriter ti Abra, Batang Ilocano.